Hilu dony alolo pi budbar alolo tugung amle pori nge pori chosi ajing buge bon loke. Acts of the Apostles chapter 20 verses 28 to 38. Huku dony alo atalo Ephesus ge abang akam ataham Paul gyone nulo atu suamla saya tangpengam hinggap jing to huku bulu gube darak hulunge nuluam kacum kaya buhbe mapane ईश्वर के गर्जांगम काउला दोगे मुदोबे हुगुलुक हम नीगे अतुसु उई हिजुम गुलुके नालिंग पने ngो चिंगदो ngaगे अंगहो यु कोकंगलो सचा चालिंगे नुलुलुंग रालो हातारिने सेहा तंगपंगम कायुरम होगे नुलुगे लुंगरा गुलुके अतुसु नींगे पगंग मुयांगम अगम योला दगलिंग तारिने हे nulu guluka ajing bu keguni naping ling do bepa huku gube heming hingdam to anyang nyangum godabe alula ayu jekam ringing la donu ma jakbe mixi nigla la nulam damlar la ngagarina mam mangap la doto hoga kaje ishor nila muge gamchar gulo nulam ngo jilak garikune he nuluam sangrap gorap manyu bunge hoga nyedar darkak nam malang lungra nyodang sorang am aing jinyu bu ngepa ni aku nage hunu malo rupu malo kangam ijiam ngo kabi taryo pane nulu atusu ngechingdo suku ata alaksi ngage bon ministry ge lagi namam sakakom pane hoga ngage lagbe rebam bu malangam kam nguya malang lo nuluam ngo katam pane phe suku siba talanyonya ator bon rilaila ator mabu yagam bu niam sakakum dobe hoga filo jisu ga gamcharam mangap dobe mu atusunga hugu aing siba gyopane narak gam guluke jigam ya he gring anya al nadung lebo ya pane hoga suku ngoya atasam mu gyoho pela mu labang kumpa pane hoga bulu malang lagabe pratna pane hoga alo ni malang agjak kapsi biri pane pol ni bulu chagap pane hoge mopup pane hau jakla mangdak pane he muge agam yogam nyugmo kapah kuram hanam darabe lipane homam sepe au godabe bulu kalak mingge pane tugum pui John galiki kuba John chapter 17 verses 11 to 19 Jisu bing pane gangdalo ngo do kuma hebe mabde bulu e gangdalo do hik do hoga na gulo ngo hari kune darak abua nga gulo naga jilak nam atasam naga aming lo jaktang do muji to beka hebe la ngoni aking pa hebe aing kalam bulam aking muto baka bulu lagbe ngo dori ho ngam naga jikube na aming lo bulam jaktang be ngo doge pane buluam ngo heming kaya la doge pane huku gube bulu gulu ke aku ma gune nye pane hebe mabdi nye dum dokube nadung kiri kunam aking hetak pa hoga tugung gamle ham hajik chenyu mudobe suku siri pane hebe mabdi sija na gulo ngo hari kune hoga suku ngoya atasam gangda gangte gube ngaga hingpu hinyaram bulu gulo bingar mudo bengo jiping pane naga gamcharam bulam ngo jisik pane hoga gangda nge bulam nyangru pane he nilokam ngo gangda ge mapa hebe kalam bulwe kam gangda ge mapa gangda loke buluam naha to hebe nam ngo bingma do hebe mabdi karu richi aku loke bulam goyum pe to ngo gangda ge ma hebe kalam bulu kam gangda ge mapa buluam jaktang lo sedar darkak to naga gamchere jaktang hepa ngam gangda so naga kanam lagnam aing hebe kalam buluam gangda lo ngo kanam lakpane hoge bulu ge garbe gube ngo atuswam sedar darkak pane hebe rila bulu kam jaktang lo sedar darkak tarine